Бүгө төрөтүгэн илжасыл жар уус жомут кыржыга даганы тимере ыллатар ураты жогурдак айылгаттан айдырылах жон. Кинелер сатабылларынан мындыр өйдөрүнөн салгыны кайок сор саха быхагын муху аннер аннини жүрүскөн турганна комуху онтон да атын элбек арас туттырмалы тимирттен мастан көмүстен бары материал айылга материаллардан эме оңорун таһарлар. Ол курдук уус төрүт итегалге серге туумга быхатчы сыгыннак кеген былыр оюн онна Uz uratay gelir ayılgalak canının ağlan öre tutulanlara. Kalbur uz suh seriger kurdarı ayunu ebeter udaganı tehekören kebistegene anrağıtı komuhunan da süteriyen sorma da sollanıyan söp. Komuhunun dağını süteriyen söpete. Bilen tura bilgen onu uz namağı hüyenir kurduk. Дорхон устан сагалан 9 көлөнө темир устара утян уханалар сага херигер сата устара чап устаран уруку кемге атырлара сурагырлара билген даган оттун бихи кенлер аттырын үйетитерге күстү көлөлү бит тагы улларан темири ухаран оны темирден уханан ара себе себе гелон устан уруку кем жонун улуктургар улахан көмө этилер ол сагаттан уус үлөтө улус улахан оролул бытан билген улустарга темир устарын күөтө элбасерге көжер онна келими хылларга устарга болгон то урулара эме үрүлак деген. Ол курдук оттон быйылгы олонка хыгар бу устарга төрөт фольклорунан жартына жоңго анал стипендия нагын эме Элдерхан ягынан таксыбыта. Бу билигиңи кемге народ мастарын күнүн көрсө устар туук калгалактырый. Итенне кенлер инди көттүгөр туук эрелактырый ол туганан бүгүнгү бириге кепсетиге ыңырабыт. Студияга нөмер биттерден ике тутагыз тагуган сетте хигетилах итилах саналах боллакат намерияриң итенне WhatsApp тыгар саналар гитен эме суряриң агыз 914 2719 сүрбекке 612 Элдерхан ягынын 2-12 сыллакка Колумтар бехес күнүгер Бихиг Республика битигер саха серин нороттарын усуран оңохуктарын искусстволорун араңатчылыр сөргүтер онна сайынары сыллак нород мастырын күнөм билетинер ус кыхаты деген этитен Etige büyüğünü birine tuha yıktır. Gün bugün tehel bakki temir uha bari, temiri aras nemanın oksuqa söptu, onutan saka oksa atakanlık tahamına tideni etenine atın itilargı sığınnağ kapsetige bugün hegini bargıtın ınrabıt, onutan bugün kelbit elcittir bütün bilhenir bit. Bihege Respublika bitken tuttar ustaran, Roman Ilyich Gotovtsev, Mındır Us. Сахар Республикатын устарын төмсөтүн дәрсе дәтеле, Россия онна Сахар Республикатын ротун мастыра, Россия устарын союхун чилиене, дойдулар икырдыларын агытамна комус уухун мастыра, ЮНЕСКО үйинен Россия художниктарын союхун чилиене, Сахар Республикатын культуратын. Холо хорием бартын аттат. Улахаттар гын. Николай Ильич Потапов, Дабайыр Ус, Демир онна көмүс уха. Сахар Республикатын искусствотун өтөлөк деятели, Балатын Юнускай атынан сударыстыны беремя лауреаты, Россия устарын союхун члени, Зимин атынан устар академияларын бачоттах академияга, Сахар Республикатын тимир ухарыга алтын мастара. Дөгөн. Михаил Николаевич Мальцев, Кыланус, Сахар Республикатын норотун мастара, культуратын туйбута. Дөгөн. Александр Владимирович Васильев, Байдам Ус, Сахар Республикатын норотун усарынын оқтарын мастара, Ужорус, Агуғантан тақсы бұстапқа күттілаға. Дөкені. Табасан тұрын, Нұрот мастырын күне ден үйінен әрінен хиқа ғырды. Онына, әй анағы тұрмандық Нұрот мастырын күне ден бары өсені қайдық солталағы. Қылғысты каналыры бұтын әтек қарайшы. Николай Ильич, әй анағы. Бұ мастыр күне. Нұрот мастырын күне ден бары үш көй болы. Тоғы етаққа дені бұстапқа олар, форумлар болалар. Хан атаста хыта болар, ол быстапка көрөн. Кас бебелерин көрөндөр, оңоктарын көрөндөр, онда кас бийди ол народ мастыра бе бодутун тардынан быхыл габидде болар быстапкага бетин бастың оңоктарына калар. Ол ыл устата кене ол кайдак хайды бытын түгүлэлэ бүтүн үтөкөрдөрөр тарахым болар. Ата онна кадер үлөтүмүгүн көрдүрүү курду. Үлөтүмүгүн көрдүрүү онна кулубура атын дөйөндөр онтон көрөндөр үйрөнөлөр, үбөлөтөлөр. Онна хан атаста хыта болот булла. Хамай туктага, хамай үчүгөй деп курдук. Михаил Николаевич эхе тухалыр да бу күн. Мен тухаламма. Солтатын кайда байды бүгүн? Сайды барабы. Уштарык кадларга. Онна то атын Директор Макада Хаджар Кио, он говорит, да, на Вар, Кио, я, Кенни, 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 Кенни,
Amalis diye künge kolora. Kada buluktan nikut. Otur ki Nikolay İlyich hep bir Allah korumdu hep. Jondur etinde gelen tüm Avrupa kattan tabi hita kanı kattan kattan kalbi pit. Etinde sana karakteri o noktalar gün kurduk ne kolora. Üstü mandık umurları bit. Mandık ne kahve bitken. Bebe yaktan gopu tatastası derin Allah sağmayı tabakasta. Kovru bu deryevne kadar nuhana hadiyotum. Deryevne alırdık ona bebe arkala ala. Daha ise kovru Ebi Haydar Gari'nin kovru süveleri, deryevne süveleri de kendisi okulanalar bunlar. Onda bu istokka iyiminle bu Respublikattan tuak var, bara talanına ahta bara mündüstanlar gelenler. Kovru tuakları da ol, andas bir yaka timiri bu mahadeppe katıranların, bu ayak Allah'a kadere kıl helepe lakay ola ayakadı. Bileyim bu Allah'ın tuttun, diğer ayı kıl helepe var bu Allah'a. Ilaka kodduk. Uluktur kendik sayınla te. İti master ilbehine. Master ilbehine, onunla te tuaktır. İtinle master klasır bir kutu bulalılar hep de. Onunla te kaydak örülü, kaydak tuakturu te yöretelere. Baratılar maska dağını, tuaska dağını. Baratılar etinle, o deyin bu akalar bebit türü tuaktan uluktur kendik. Sayınlaran varan revitim min. Allah beyim köre karasına on kovur. Şu Ebrahim'lik. Alexander Vladimirovich, dere. Hayti mehana var mehedin dirse, no ete bile hang olatan eder oğulurgo igin hiç hiç hamit uhala. Ya talanlara ahlallar gad devi kurduk. Yeni kalan bile John Noro igin del behrut narıktırna da mehana var. Çoğunu hindi ustar haydan yerleri görünürük şu. Hindi. Salgı bolğum tuğrulu bula. Ha, sevin de. Ana dere. Onna de bulurgu şüten erer übügele bit tuttan kat bit malların salların etine telinler yola. Dörü tügəs kötünnü. Atənnü. Etin. Mhm. Otete etti bit de, xalura qırjık rukku jallarga bulur de qadi ton bebügeler bit uusten oloq samı yüdük soltalaq. Uyunu gıtı tenge tutar kihiler eti bulaq de. Otta biligin uuska bolğumta deyen tiyer de hanı gıtta. Qaddağara min bağır sıyharım bolu. Kördük bine ja bolğumta uğrulanır okurduk. Ödü bül bari. Ja qaddağay? Otun biligin uus otun lapa elbiyate. Hepte bu indüvizyalini pritmimatilde olanlar belere Ohanan imenne onun jonnunun iten ahatan ora jonnur. Onun bolana qolora ton sen saydi bardagdan biran ton bese kekke ora qatrayim bi bazar boldu. Qolora toqar je. Bili toqar onlar bu bi yaqa munyaqtı bu etellerine degen qolora oqqa degen ite köme bari boldu degen jenler. Ot enegeni tuttar bu turunda me bu bi yaqa çepçeti bu hanadan da çepçeti görürlere bir tuvalları gidiyorlar. Dedik doktor hem bir bar bulalar, onu da bar bulalar bulu. Hem bir. Onu elbaka şöyle küçük olan doktorun, bazı doktorun hem bir elbaka otu tuttular bulaktı. Evet. Kökü bilgen otundan bol bak. Mas otundan bol bakka elektrikçistiva otundan bol bak. Evet bilgen gahınan da tuttular. Onunla mahanan çoğundan beydir kömörün oranları hem bir emeğe. Onu kuhanalar kömöründen. Kim kaydak sövüldüğünden toktuldur. Ondan diğine bulur gıdattın. Kömer onunun iliğine kaçay dağın küyet bollar. Onu bileyim olanın bodduğundan üldüren olabılır. Evde. Ata için master elbette diye gitti. İçin master elbette ne? Şu gayet duyut et törütün konkurensiyonu öz getirdi. Nikolayız. Master elbette akta. Master elbette akta bulu. Naha elbette diye gir. Tavuk ağustu. Tatım ağustu bulu. Ayrıca biliyorum kaç stoğlu yıktırın adı. En hağlağın rastçiler biliyorum. O sınan on hukuk kaç stoğu da naha hayınna. İti bu hak kaç stoğu da naha tubusta diyen. İti ki kendi kekem gahın alıbın. Bara manli iştim bir hege bu bustapkaga nar kuruk. İti jüri bıhtın öyle libit. Onda ki hikörün kolubura hanga şöyle bir aspa tuttuğulak, şöyle bir ayı kolubura on hukuklar bağlıkta. Kiyi yürür. Oluk üst doğuktan oluk ki hana atak eller. Kiyi yiyer kuduk bolar. Uruku hıllar kaçı uançadı, uançadı onlar atıya bulun, onlar atıya da bulun. Kulura ondan ahan katar batak bin diyen kulura
Etrijonda degen baallar ete. Olur bu hak hamay tuga. Hatırlıtıgar, tünün ne diyetigar, kahin ne diyetigar, onda hatır bolla. Bu hak den tuhe var ki gati yapıp bu hak. Ona hamay bu hak kabullanan hamay tuğa voltalara timire bolla ki kilinoğa. Ki hiç hak olur da gelove kaçıstı adam kurtuk bolla ede. Ki hiç hak dağ var tanga ne rekab him yapıp olur onu hamay bastan ol. Kaçıstı vardı diye. Ana biliyorsun itin orut masadan olan kadıkka tuğ. Eder tu ayakos. İti icaz kolora altın nakçe bir onları tanıgın. İti onları gaddılı tüleyi hijjanlar masadlar narkıttalar. İti cüneyi böyle tahtıllar. Tadı cehin iti biliyorsun anıgı hiyerinen kolora atın tuğnat yaknoğlugun atın böyle gaddılı kolora çattaballar. Uçatlar uyurga iti uyraktahin qaydara tuqta qoqusluq barar bolla hanu anı turan bollanan manda otine anı uyraq bobakka ne ustir begit uyen taqayen tahrik taqıp bolugi ki barata us bolbada aha hepte onda talanaq bete tuqta taq bir sposobnost taq oğullar beler atdı hal ki bete atdı han taqta olar tas qolugra ruhtu tuqta qolugra Jokura huo kiihne on hyvistä prosessiryhmät. Vikiitten he myy tuhatakin huo. Onna itinä tuottaa talanna jokuda kihi aksana agaytien etiapun mahra. Oluvra ailkattan. Oltyrytä tuli. Oltyrytä di. Onu voi ailkan vähän tuoda huonna bilja anneke teknologia anneke spesiaalinen kirenner bilin kihi talar tuga elbakvalle eikätä yleidit tuga. Onna iti Bihlaktan tokuydum. Onda ki bakarak ki hani ürettik ki ol ki hani takaydık ki tohadık. Bilgin bir hikaye kartı bilginleri tüyü kabul Alexander Vladimirovich hani Timir Uha gandı. Timir Uha. Timir Uha mahanın Uha namdı? Uha natçı ona. Timir mas Uha diye kan. Arman Leş barata var. Timir bollun mas bollun diye. Mikhail Nikolayevich hani Timir Uha gandı diye. Mahanın Uha makkın. Onu yapmayın. Onu biliyorsunuz, tohumuska en ülkeler bulan. Ülkeler biliyorum. O zaman Nikolay Leş üksün kömüs etti. Kömüs onun adı Timir. Kömüs. Sebep onun bir hikaye bu ustarı sunanlara motosu sihirli kapsı tiyakpet. Biliyorsun ki gaz tohtu bu kabarık pıt. O kendine görse. Bir hikaye mi bu? Биге бири битен салгыбыт, онда бүгүнге теме бит узкы хата диян, оно ха биге народ мастардыра. Бу тимире ыллатар маханан, муһунан, көмөһүнөн уханнар устар бу бүгүн биге студия бит болжаттар болгондор. Жөн эте Николай Леш эте бир сүрүнкө алган эт деген, олаты өтчөт талыгыта эха хайдагара агаяк агаяты ген. Дет чотугар итини баһарга тук сол бар. Малишен бен уятчыгын деп преподаватель бин ди. Олор өтчөт хайдагай талыг. Биге хоры тукта Kolor bu okuları üretir tahminim ya bu kolej teknoloji zayına doktor kurslar varlar. Ora diyet idah bıhak yine var. Onunla altı idah müzikal enstrüman kamus diye. Kurslar kurduk. Kurslar. Onda valla ana kolora manlık üreli hijer canlar kıtta gelenler görenler kolora. Bir bilim eritten kuran. Altı iyi hijer kimler Töhöcülerin o belirin biri belirtten kurdular ki nere kayandı mandı parta olur dongun mandık buluktahtan olur tuhutahsa kala bakın hepte. Dinler kadarlar materyali bilirindir ama olur tuhuttan bu ya oksolur o olur emin tuhutuğun. Demiri bir bakımın sibinyeye verevin. Sibinyeye buldura. Onu sibinyeye olan tuğunan, moğutuğunan minepetim kuduk. Onluk yine bıyık olmadı. O şeyimin çok para mı ekonomiye bular? Hepte uotu var ama. Sebebi neyin türkünü bulur? Onu kastım et oksun onluk bıyık olmadı. Ki hili moltuğu çoğustuydan. Hani iletinden tupakka sin bir sılaş nimer kuduk kıtağından onu uğuların taharan var onluk oksun. Onluk hakalan tuttu bu. Onda ki kolora arahne profesyonel canlar barı gelirler. Hepte bu
polisiye dolayısıyla pensiye de kamerana kadar urukottan uhanı kutan daha bağır. Ki var ha. İsteriger var bula diye. İsteriger var beyleriger. Hep de on tuğru bir de o uhanan barandar beylere onurur bulan barandar kulura bilini ve bu istapka kattı vahta aymaktargar, tavarıstargar onluk onur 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 Onun işte bu bir yemekte uhun altıda, onun ton horoktur oluk, burası bu komisyen atıya var diyen tokuda kalırlar sanatlar. İşte bu ne kaybettiler diyen, işte bu senin tuhafta olsun, reyda olsun. Katı hep yağıt uhu yağıt yine de olur işte. Da kayıvıt ha uhu ya. Ben 12 sos kola oğulların kalan kayan başçılar, kören kaduhanar bıniyen. Tam bakalara baham. Bir de bir tane falan oksan ile öyle uğurdan var oldu. Aha. İndik. Otan gene materyal kömür ustara vardır da. Kömür ustara baktır bir kardeş. Oto kömür ustara vardır da onlar. Özel baktırlar bilgin bu hanga federal ne hukukun takkan. Indıst giren, ındıfıldı giren eti. Onda küske kontrol üsken bir dilan o ana hacıbut bilipinden hacıbut kömür sustara uzu havullan untuk ederen havan atın jarıgı bulan ederler. İçi bu toksun yuman nayı günütten kiydi? Nâce toksun yuman nayı günütten kiydi. Eti naha kaçaktır eti haydıyga onları da olsanan atı döttüger ol barata billi bit tuak noluak hına üdehne gatiyeder olota atıla açık okul bollar onlardan daha açık yokur onda kontrol na güske tavsta baratan kasbi dong ollu but ong hok barata uyun nengi baratan kompüter ge kiren antag registrasyonan ontan kasta nengi okullan manna ong hok bar dejen ondan tan harazan ollugun vıçettan Analogun halatın, sürbe buraya mı? Ata ındıs, sürbe buraya mı? Vanda böyle urutup prasyon kanal da buraya mı? Dokuzcu bile gün ol, ındı full kiren. Vanda da kabul ettim bile ne ait. Barda otuz buraya mı? Bollani. Ana bollanan kolu bırak soruyorlar, bu tıkar bollanan. Urutan lavut, işte atıla açıyor canlattan. Olur ben alırım, evet atıldılar, ındıstan atıldılar. Ana kolu bırak bir yakarış buluyorlar, metal elbak bollani. Çırpılı da var, kömüs de, kıhıl kömüs de var. Onu kolubura finajını, ha bu kolubura bir yığırış bulutuklar bari biti olurlar. Bu uhanar jondorga, da buyum, osayı buyum, bu havarlılığa millet be. Onluk jondorga ındığı yok, atılır kuduktuğu, evet kredit bıytınan, ol materyalı bir yerler kuduktuğu kolubura. Etinlik iti bir kıhılganı baharır, kıhılları biti olurlar diyen kolubura. Ete tokuydu. Açığına ol bir septen hostal but kömüs bitim bebet tangastan tahardak but. Na tangastan kolora rastan afinaştan ne rastan bolla. Kiri devatki çistata numaran kolora tuakta kömü lak jondurga bu kömüs ustadır. Atılıktan hep bolla. Evde ende o. Açığı ol da anı kömü bolu. Açığına bilgin eti bu hanar sol diye bir kurduk ol bir yere var. Onluk tanıstırır var bulak. Ota, ol kayda evet valla, onu kaydak. Tehdi kılın hep bulu, atın atın da finajını havuatlar kolu bağlıydı. Yani ülken kamdan olur olaydı. Tehdi federalini hakon tağısta etindik, eti hep bütün kuduk. Eti tötürü barbata bulu diyen, eti kağları bulu, loksiyor, eti hakon tağısta bulak. Onun etindik, eti ırakatlar bağlı. Üçüncü gün iki individüel ne performansları bu hıtının labitleri çabiliyin havullanır oldu, değil mi? Ta havullarda köhellerler bollaydı. İti nolu köyen tülül köyaktıra hok boğulan. Ta o sana iti hitinle. Kibar git ulu hakkı Allah. Ata içi sırıyo gibi kalı, materyal bütün bir hantınla bütü. Kulura, Homuskan Uhanırgır eyeğe materyalin beyağır bardı biter. Ate çete hava indi ne tağan di. Ate itinlik de beteri mi kantan erekeler materyal. Materyal mana kelbet. Bir de zavodlar bir ha onlar çimiz bit.
Ora hinigäs paýny purup atdyrmaň oraldy. Anaratda. Onu hinigäsini hatany oldu. Ýene to bulur. Hebeşke hawana demirdiler. Onu manna. Toqa qahas barytdan onu tutdu bilýär. Ol bir tanesi bir kendike baharatın temirge kiri yapıp tutuk. On tüyün üstü bir de lak bol. O romanlı bulan temirge yan. Haydakta kayıtangın. Bıhır bengi. Ama son oran tahari kınlar. Tüyün de lak. Atı ne heyka kaydağı? Materyal kalite. Kalite bilin atınga bağlılar. Atak bilin uruk tuhtiyem var. Bilin bılır gılgı uhanahan gen on bilin etimi uharan diye. Onun orahın ingrgal bir bir menada materyal indi kuduğu için komu yok kanada benzin kanın rahbaran komu ya nokta ha. Ot onu alır kanada bazı rol tuh peyaze problemi var da kustur. Ot ondan hiç kedi etimin de cemallar bilin mahingatı gavallar. Ot ulus ekspen diye kuduğu imin bahçeler gayinden atılırlar. Demir araha var markada. Вот оно хаты дин жахатаны реллер устоме мета тохтах технологияла. Ол калитимирден да. Калитимир дараха. Маркаты арахны булар. Нержавейкалар дем алды. Ол кохны оксуллары оксулгы кохан булар да. Нерахан. Ол тема обработка дем бар, он тукаты реме бул вот им бего баранар. Тел устаргам я ол гархан. Ол үст үкүнин хайин термо обработка дахан кол 200 кон. Вот эти углеродистые дермалар, ол боростой дөрлеген боростойнан үксүн уганалар. Вот маннагалар. Вот ол барча проблема хем бир ок кейин бар. Ата булырдан жарыктанар бола калбыра көмөр нада. Биндер евинелер ким көңүлле мәтти көмөр оңорго. Ол основной проблема ол бугла. Көңүл лахым бугла дөт. Ондук. Ата көңүлле мәтти. Бир бөкүндө матарым көңүлле мәтти. А Тёге агар документарын кытты көңүлөмө. Аа, автоматтан басып. Аа, бартан тейен определённый свалка жакында. Аа. Мм. Эми кибир бар агар эметтен алгадак балтыратын чыгарасты тиетендер болду. Вот үйдө. Аа, бир хакара чыгыттыр анестен кибир хакара онтон чуу хариге кирек бит. Жарай фирге тахарды үт тёке хана. Алло. Алло, фирге барган тёке хана. Алло. Bargın bargın efirge istevi titiyor ki hani. Alo. Alo. İtiyor ki hani. Televizörden isteme bahalı sta telepönden nehit. Telepönden nehit takhana türgenlik hepsi tekpet. Televizörge kırıta koyutan tiye ve. Ja, keste yakka. Alo. Alo. Ja, hangar kıtat, draba. Hangaragın da. Hangaragın aha. Alo, ister istengere. Ede, yani akın her yem kurduk, her eda bir hava, daha onların otu, kahal onların bir çakıtı istiyorlar. Bu ata herin, bu ha, yestek bu bosta, kan takar ya. İbamın, hatton tosta oynuyor. Söp, cera. Ede tüyü teyti ne? Ede oksu yestek, bulundu bile oksunu hevilevet bığlak. Ata bile ağlı yestekim yabar bulur bu. Onu hete bir biyata soğurutta nem bar kan alallar boy me qolur eti Moskva na Saint Petersburgna nem tehajjan eti tuwagna hajjan ustapdan onu i men hete ki netarin kuduk bahaga bagarallar eti maqsad hajjan de kuduk maqsad hajjan hadda bile manik oqsullu tuwala köster bolla ajwan o ha eti wehe wehe ha manik tur tur kuduk tara no vigiti de onu çalıta Ol wehe netar bolla de man halda no holdu onu rastavatta rastavak ni qarandan qalan qalan Otan rastı kemihin kada paha kastı hine de vallahi dedi ki ne? Kolu ıl atılı hın bağırır bullağına. Otan can atılı her oldu hine dedik onu hıllar. O sayının bılı gılı. O çoğun içi büyüğün arası mi orullakta? Orullakta mi can hıta oksu yöstağın ınna bile Moskva'yı ne hüvlüldür o sayının canlar. Onda hıta mannağları hine de mesne de divgün hakalar bıt bəvit. Emi bile tu ağlı yöstağın bağırırlar bullağı. Kül bəçi yöcəri. Вот он эми жон атмасын деп. Атмасын олата булыр бары бит та. Нормалдыс. Отон ки тапта ий вестер атан бирин ки тугунан бебет токуйду бундан келер. Кимирин аяк болла ди. Эпте.
Onu ki timiri kırıtmıştan keseresen onunla tuhtuk. Türge toptayı yön türge ne katılanır. Yüzüstün onu hatırlatan ayıbeti bandık açanır. Ketit açanır. Onu o naha katılkına olmazsa bulur gibi hatırlatı müzeyke de kodda kubarata. Bu itikin ne seren kodda hep katılırsın. Barata hukuktağ soğuz, sinye soğuz bulanır. E o satılığından ayıbeti açanır. Satılığından ayıbeti hindenir. Toptayı yüz onduk bolar. Ondan ağlığı yüze mi kıstıkka da kurtamaran durumda. Kıratır emeği göz kurduk da ara mireler onduk. Onu ol kan sürecini attıldılar. Oroktor bu upruga sildiler. Te o duaktiyen tuga vestetesi çoğu kaya çömek bir dağı var. Onu hem ne ettiğinden tabi bilirgi oksu diyen ve tekko hapkıla var değil mi? Oksu diyen var. Sebep cemiyeye toktavuga var abit. Reklamı kente kursu yapmadı. Саха уустарын бүйүнгө кылгаларын, онна сайдыларын хайдак көрө бүтө ул тухан кепсетиге бар гытын гыра бүт түрдөн ике тутагыста огон сетте риен келенгет этилер гытын ханалар гытын айтылар гытын берерин этенне баса бүтери мен сурярым. Агыс 914 219 сүрбекке 612. Дети үс теңге биге токтотуп бүт. Аха, ала бүтер хөө Николай Ильич этере бүкүнде. Археологистке кагылларга ала хатын картына. Археологистке кагылларга көчтү бүт бу хактар болгонун үстүрөк. Bir de üstelik bu hak köstülükte göçün eder. Hep bittire, onda bir de müzeyi gönlü üstelik eti kahıttan köstülük bu hak o hak. Eti kahı söyledi? Eti bu hak üstelik urut bollanan bu hakları hem nigas bollar eti. Eti gelin materyal deliğen, kaydaktu, getit bayi bu hakların hollar bollar. Urut hem nigas bu haklar bollar eti. Tolde takka türgenlik kolore sühü arara gadağını, hıtılır gadağını, hılbırgı oğuz bollar. Onda kalın bollar. Böyle mahkeme herga bende geri eliye bu ha eliye hangi? İşte hangi gazpuhan hal burka olur? Katıp buhan an kaydak ki bende kulure eliye. Ben çok tavaf olur. Olursa eder. Onu bütün praktikçesine öte bütün bulur ki bu haktar kendine. De on çok susu yeten hakalan bahlak. İşte especial ne ihyon ustamaran kadar damaranlar oksondur. Hingi gas üstüller ete önce on tahan diye kinne. İşte bu Allah'ın bastatan ton operasyonuya verir. İşte tuhka bu hakka olu dakka bile olu verin tostu verin diye. Onda bu Allah'ın iki hinam bu Allah'ın işte kolura gelimse tuhkta baharga işte kalın eti buldun, işte tuhara materyal buldun. Vazduş ne prosluyka var bulan bahara tuhktu hıdam siyer. Bilin ki kolumuza muhtemelen de sır bahar bu haktar diyenler bağladı. Onun kol bağırdak olur. Peki ne var duşunur? Prasluyka var. O dini ki sır gahıstı vakka genler vakka ben üşüye verdik bu hallar. Hetin ne? Hetin kolumuza üyes soltatı hetin ne atar. Ama eti materyallarga. Materyallarga ne içeri metken Moskova ulukan tuak var. Nauşne sıntır var. Rut Ivan Palos var dinden ki halay olur bu. Tokpar hepsi kohyus Rusya, çünkü metallur diyeta onun barıta aspet, onu hollu but, ayıllı but doktor. Olk iyi yengardas, olk iyi uani kötü olini orijinal naradlam ki. Tokpar gözdastı ne bireme olur ya ta. Onda bilgin uani kötü tutu bilitirer. Ama tu ba onda manna kekkele hatırır. Manna kader bilem değiller, manna bolu novukanı varırlar. Onda vallahan, iti bu hak materyalgar. İngilizler komustalın materyalgar, komustalgar kolup rugay tuhka materyal nade vallay. İşte kendileri tabi ki bir kaptan ettiğin orabuti yengut duvul bakka, çen hari Allah kaçıst Allah materyal Allah bu tabi dolar. İşte komustuha Allah çen katın tufsuete. İşte ne kafsetine gitahcı uput, ondan işte lira Allah'a, baran işte her gün kadbi puti tabi ligen tuhka. Avurvana hakahagar tuhktulu ödüyorlar but onun baka bu koyu but tuhk çekelim biz sadece diye kuduk bul buta çehte itnan kalan Allah tulga. Onu eti kuzneşne kajemi olanan onun niye için meti hemen var. Onda Vitali Petrovic diye tuhktak but akademik oğunyer var olki cahayer olkiinden kolu bıraktan ol akademik prezidentine takkan itibap buruhu oluk horunan turuvaslar kihi
Eti bopurostları kolubara kibi arınıp. Eti kolubara ıstallarga 95 kava 17 ten eti nerjevik ıstal ba. Eti 440-ой ден американской ıstal tuva. Analga. Hastahtarı biddir. Onu bilen eti kolubara omuk ulaqan firma, firmalara Камиль Лустоволлуун, Спайдер Кадоволлуун, улук маркаларын тутаталар. Бул мандык ысталтынын дубут түбөрдө башча ден алып паспорт көрүлдүлөр. Ол түбөрдө мен жаварам мен Гамайдан көрөбүн. Мен ат түбөрдө мен дакпын. Улук ровно один в один ол ыйбыт токторунда токтонайды. Аны бир беги колу бара устар буттара сиеди устара баралары көрөндүк туок туок. Аны ким кайдак токтабытан таккар буллар. Onun için materyallerga, kilo nokta materyallar, ite kolubre büyük hara butti, bolgula but, bolgula mutti, kalan guga mut, gahanan üder nullara mut, karatı guga jöte bitiyor, mara bulat oldu butti, bu bolgutan bulat oldu but, bulat ulların daha oldu but, ulu butti mi varsa bol bulat bulmadı. İte onu osaptoruya anılar, lüni tarğan gecesi kaydana sekreti bulat ediyenken negatifler, ite bulat tuga nehal bak. Markata, sorda, ona teknolojiyete hamen galamne. Mandık pasta sıkılınan kolu bura ol kristal yüzgülüver. Ete bulatka dendiri ne strukturu diye yüzgülüktek. Ol kodakonan ebir kodakıcır. Ol yüzgülü hani ol kristal yüzgülü hani ol huvaydak temperatürne rejimlade. Te jiga var ne tekka. Ona kolu bura ulu bir timir, timir batın uldaran attı numara uldur mu? Ulu bir timur var da bulat bir ilk yak bu tok bulat. Onu bu külün vok bu stapka hemen ikkı tığınca tötül tağıcağım. Onu vallahan elbak tihar esiye ustar tavar istat dağpın akademiyeğe dağın hıcamın eti elbak hemen arga hıcamın ımbutu imeni bağımına seminarga dakalattan oran turabın. Onu ütü oğlatları hıcam var dağpınan grupandan var dağpınan minuti usta gartınlar. Lüneyler kangiskaydı oldu, niger pompu kadı oldu. Niger pompu kokulu var, kaydak bu bulat ullara turarın. Kaydak o hokta oy, kaydak tuğuk tuğuk turuy. Köstün bu, körün bu, onunla kapsetin de. Tuğuk tatlığın. Onunla eti Starogonovska Akademi diye var Moskova. Eti Rusya, Demir Rusların oyu hümrüsedatıyla Maria Gennadyevna onunla kafedere hebelisse. Ola miyeng ettir. Kadında gittin, canına gittin, bir yakıt Allah, bir gibi bir etiyah bitti. Bütün de kolubra fizik eti verdi vatiyala, materyalı videonu ettinden oğlatlar baranlar, öğrenenler ayda etler bolla adeti, nauk ettine. Atıcı, o senin şey ettin diye kolubra, keli timir sahabı hakkında onları gavustu, dedin diye. Rahana. Aha. Otun, kom ol, materyalдан эми улхан тутулуктак болор. Ачо бебит тимир бит булуктакта. Маска. Эй, бахка. Бахка да. Атан манна температура там холовра манна биятым нигерге, конечно, үшгөй бебит тимир бит. Холовра тохпа. Углерод так тимир. Ачо кели тимир тостон сөп татым ниги. Атан ал эми кайда мастертан тутулуктак, кайда оңордан, кайда төннөрөттөн. Вот эле ванна тоготтан эти муфельный пешке ден барды. Ок. Ол кайда коктоготтам эле кырк ба коктоктор хороктор эле экономиялан кырк ылдыр ба качылыр инка улахаттар эме бал муфельни ок онтукен колор температураны көтөгөн ман өрт турар инче уну нюанстар дах уну хороктор түргө маты хыктан кебере же мастер оңол бутут эмес а мастер те метен тулуп дах жок жер эфирге тахырга көрөтчү бар истебит үтөкенден алло İstevit. İstevit Rabah Bahalstay'ı. Tüyüke hennet. Tüyüke hennet. Ben bana kıyıt alak bunu. Miyaka diye ver füyüs gelene hakkı var. Hakalı o da heveskey hakatta kokusin hakta kalbı kızla. Onu da hediye tığın alıyor kıdış. Kıhadiyen bu vatak kıstık diyeti olan. Kıstık eder bu. Kıstık ha, kıstık. Ota bir hunta da kıha koyu. Toğuan bir eski lelak olay dedi. Vuruk koyu bir eski. Ota bir hıya yapar bu püt, hüyüs çekete. Ota bir tükendilli bir tuak. Onluk bulur bulu. En atılı hıma aranda.
Саха быгага былыр-былыр гаттан саха эркихитин кырыс кала ген. Этек кысып оттон кыржык итог бар, букал кысып гоок кысыл жетигер быгага сокатан бар. Оттон саха быгага биге устар бытыттан эме улхан тутулукта арсарга атырыта бу билинге мастердер үлелерин үтөтүмө болот. Аңарда саха быгаганы тухан болбакка бүгүн биге мастердер бут үлелерин тухан итенне уз кыгалгатын кыгатын индики кескелин тухан кепсетиге баргытына сөтүгөлүң рабыт. Телепемит номера төрдөн ике тутагыз тогон сетте ренкелерин деңгирип. Жабылган биги кепстивитиге ичи тоха токтотуп. Ухарыны четти битчи холобратын атын бирдерге де холобран чапустарын гене атын сатуустары ден улак атын. Ата билген ичат ити неманы төһө баһлыгы. Эме үлелек булган. Эй, ичаттар ол ичат уханарга дагы келбе план ухарыга. Ата, нагер Таддыхаллар төртүнге. Тегене. Мебит төһө керактер биттен бегитте тутулукта кызлар. Бейт өнө бахты көз бей кооры бу күгүнө мети тухка музей Россия ми уһары көтүрдү тонно бу отто жарактер осколору бартын гран олор көтүрдү. Ачка керактерлер олор. Эпте. Муну бу билген ите айыкы хата ген тух бар. Эпте. Анна осколун та. А ол оскола оглор кадайнар олох. Белек жоон турандар асызсын ки яңга жеретеп сен ажызбыт. Олор болганы сайын айы бири туакка лагарга мандарга баралар эбит. Мандарга тиендер куруп уганалар эбит. Аны бу хакта кылдылар эбит. Анан эти анан эти ката туга тиякмын баары. Бир хак лагардыр метирдилер. Эптети улустарынан болаттыр уус болаттыр береме 10 күн дак лагардыр деген орулдар. Ондон эме Роспотребнадзор тенеме алхай тутулуктах
hepte tuhuk bakıda bilgin oğa tuğa diyen ustuk oğunu tünkürün onluk üretirge atak türüp bitirgen onluk lağırdaki oğuların daha biri atıldır. Onluk bu. Onluk bu lağırgı hıcam buran. Katılımdan taksa bu lağırgı. Lağırgı hıcam buran beyete oğuk. Kastahı ulağı pokutu bula alırdı. Budan otomurar, budan tuhuk bulan kalır diller. Neten o cezde bilge kaytus çen lağırdağı tecek olur. Elbak etçe Onluk. Jere kuracını kol bukara bir şey ilgi tarabın. Alo istedi bir tüke hemen. Yok. Merhaba. Merhaba. Bahal istedi tegin. Evet. Eşirge var. Evet, yüce beyni. Tüke hemen. Müttüm gidiyorum önce. Bu ustar doktora değil. Bu ustar da doktuğun. Bütün o kendiler doktorlarına tüm basılığına yakın onu oraya iki yine bile bakıyorum diye bende. Bilin ki bu impact tazım için ne bu oturur? Yani onu kullanan bir ustad bu tüm bu diğer tutumlar tebih her bir deli inniki diğer ama doktora da onun eti o ura eti masalara da çağıstara onu bu kutan du doktan korunç isimlik Oysa tuttular malları on rokotun illi her bulanda aktar durdu diye nasıl? Masrına zapçağı ne gündüye? Zapçağı da masrına kadar aktar. Bu bilin patronun adı çok bulu dildi. Onu hiç ayarlattım. Ama da sütü kulturuna tu omuz buna garip ol bakkattı. Borusta bildireti verdi. Bu Mahtal, şöyle bir olay cegirdik, tuttar tereli yamuru. Kılın hepte. Ota bu prosturan tiran kallanan kıllar, teknolojik kıllar bulanan oruku hep bulan. Ota da bulluğu var. Eti kulu bura mağak ekspediciyete tığından oğuşatından ustan ihan eti bintetin tuğa bağlı tostan almıt eti. Mönü bu ayet emir. Onu eti bülü ustara hiyeten aspitler eti. Ola da bülü hiyeti diyen kulu bura kuzdeşine sıvarka diyen. Var kolay günler yok bula. Onu kol ben aspitler et. Onu kurdu yine işte kolu bura bana işte namga işte bayanla teknik kalan adam bu tıkar yine işte bir usta bu benimle ne aspitler? İşte ne kolu bahar bir demek ki bahar bir demek ki usallar bir olurlar. Bahar bir demek ki bahar bir demek ki o to orunda kal bitir onu o teknik kalan adam bu tıkar usta bu da oran bir bitir işte. Oran bir Ача оны эти анан кыгылга тирятаганы нады болгон аттан ким бир барата бар ким бир оңурлукта өсөптен аны деген масса оңурлукта тахтыр деген ийтер болгон. Э, ту масса деген совет барыдан аттан аңыр баттыр болгон. Мотор булуу деген кутаган ден улукан улукан улук технологиясына туук хобот нады болгон. Аны би согутак деген оңурлукта. Ota kendi internetten gurduk spros par bollagana mahallon yapılardı. Tamam mı? Üp kemen ada bollar bollar. Hem bir onu kabarudu bollakka emiyatur pomeşeniye nade onu kime. Gosudarstvo da kemen ada bollar hem bir. Jere kore çıbar evi efiğe ta hardıbıt. Alo. Alo. İstebit. Hadi rabalarım. Bu güzel tantanak nasıl yukarı koyu seriyevi. Ya. Mənim vapros taqdım. İki buya qonqara bu çiğitçi. Yəti buya qonqara bu çiğit taqan eti. Soturu bir itni buya qonqara qonqara tu xakirənir ağatlı hılağıtı. Min sanı yaqlar eti seriyge bir açılık ki buya qonqara beri mi qanada. O kere eti kelaçılık ki beri qanada. Bilgen bollağına Kırar satırı bilgilerin de sapuan takıya. Kolodmaya ruhu diye takıya. Bir kollarman da bir evit namaz tuğuk bu hakkı da karan barandar. Bu tuğuk bu hakkı diye barandar bilgin. Ana antuvergen üstte diye diyektir. İyi bilgilerin de takuyda ne bu manne bu sakalakka da manne itekal itekal diyen bar bulurta. İtekal kan vallaha bulur ki sakalak barı kurtarıgan bu hakkı asıcanlar. Ahmetler Adam
Ona ne okudun nadı? İtikalı bunlarına üyeleti yakındın nadı. Hayatında itikal diyen tuak sorsalağın idi. İgor Goruş. Hacı Efe'nin de eğer cavul ve eğer akkaştanmı da onan itikal diyeti ne miyip olu? Kanadı onu itikal diyeti ne miyip tuak tuak kanadı. Çoğuna dinlik bu manlık tuaklar köpüden sakalakka meyvetiyen. Meyvetiyen sebzler itikal diyek vallak fırtına bir ölü noktan biri hakta atıbık vallacı. Biliyon kuan sübbe hemen tuak dolara bitkibet. Sebep yukarı görüş maktanalı terengör bükker. İtin beytin... Kolunlar rujiye eti bu haka bu haka diyen. Kolunlar rujiye kilbet. Eti bu üleli olarak bu hangi olur usta bu. Orga sertifikasi diye var Moskva. Ondan sertifikat alıp. İki hüge bitti verirler. Onu ol obrazı ispatın ıtan bu haka bu haka kolunlar rujiye ol batak. Бытового назначения де. Эпте. Батыемы кытта инеден кирен турар. Ол быга эте де барылды бак боллады. Эте ам бастан этендел бакты гүлөй битим. Ам бастан эти устарттан жаны устарттан бастан сертификат ул бүкемин бар. Эте тук барын бүгүн чүн бүгүн ким оңорорун тук кайырын бартын орган сертификации жаммын деп бир урустан мындаганы Ben bana da hiç yutum bir işine. Onunla doktamın tübülgün hakkı bu yaka tuğuk olmadı. Kolun örgücü olmadı. Öteki paten diyen var di. O senin için ustarihi patenine neyin tühe ılağıtı ol rejiske ötüne enlik karız kallak bulunadı da. İtü patenine benim mi kapsim öyle. Urut heveske hüyüslağına doğu nısıllar haklanırlar kobuska elbaktı ulilabit. Onda vallahi Nikolay Nikolayevich Bursov diyen kafedere hevilisinden ilahi bu da. O ünlüğüne der ki hene bile nauşne öyle heti del bu tuvaktan uskaydan diye kuduk. Etinde elbak bağı izabrikine ne olduk. Turut patın diye mol batı atı. Avtoriske svedetelstvo diye de. Onda sığın tiga Moskova diye men eti patentten puyusun oğullar. Bastan prototip bululuqta kulgutçu. Ol prototip kolu oran ki zayaf konurar. Изобретенияга. Хетинде колура хоюс сагана эти тук үлөрөт. Аны бүлүк колура техническая наукага кандидатка диссертация кемискүлүй молактардан эти колу изобретение тук доктору допускай дават деген түгөннөр баалар эте. Ол иддилер эте. Кендики жылларга бу патент деген олок кен лаф болду деген техник. Onda Andriy Kulik diyen de Novostochny region eti po pravam avtorskim pravam kiyete kalay dibuta onu gatte mi kapsa tay dibutum to sonan kılvat eti Irak'ın osu opurus oluk gıtaydır kulvara Fransa'ya kanlıga da kutuluye platit tağısta hastalık gıtay gıtak masavay kulvara ulakan firma olarak kendilerin ağıtların bir bu konuları tam varan onduk potuk katak katır. Onu kataydılar, eti kolu yüleyen ama hoktabga. Miyenlerin, eti burası eti mertan tuaktanlar, eti bilgin ırınakka, kuyaskalarga ığıl hatalladı. Eti bu proje min turası hatabdım. Tuam onları avtobuska tuaktavat indi. Onu ol ki manlık diyen hüvelle abide. İl tümenden tuaktata hatların diyen, manlık uğrakta, onunla vallahanan katrek previtlistuva tığırgıtın diyen. Bu bilgi nasyonaline tuaktabıtın bağlısta, eğe tuaktat Mastadda gittin orbatın, nad diyen, fakuğuna tahtların diyen. Onu kol vata ulu. Tübükat dağ baltara milyar dağ kolu uğra nehleyen yerlak, gittayın dağını, yiyin diyen dağını. Ülelen, kaydak kıllarından ülelen, dokotta bulunun diyen politika bara durur. Hepte o, kim dağını biliyor onu ulukanlık tutus pat diyen. Kolu uğra yiyin diyen, kolu uğra birliyanı ulusluğa agran kıl olur olur Kim daha ne manna kuduk, kim daha onu manı devlet kayavat. Kömüşlerin uysa kotalar olur. İttin ayakıtın bulunun ülelen kamdan gen politika varatır. Kayda kayavat ne diye. Mekan Nikolayevich, sen Homus'u hın bıhtından kinginlik bildir bulan diye. Tın içi Homus'ka bilgin saka herigar igin atlahardın elbak da. Homu atlahardın. Saka herigar elbak bulan Homus. Uğuttan. En takıç olan Homus'a nere vardı? То бидеген хомуска өсөс пейдан орбап. Акан элбек. Бас бара. О оттон хем бир улата турар.
Ulat ana hem bir komşumuz kendisi ulat da bende var. Onunla uluslarına ne gelince o huyanlar yine ben oğulları komşu yönetliyim. Onun o komşu hem bir bağırır canlara oğulların komşu kınıklarını bağırırlar. Aslında Nikola Ilyich, bütün kurduğu için materyalde niçin komuska komus tihgar etigen niçin ulakan tutuluktak da materyal? O şu ev materyalden orada kona muhun şu ev bular hambar. Şu ev materyal. Ota bu uharlı bitmiştin komus taksında. Uharlı bitmiştin ota komus hem bir muhullar. Çok böyle uharlı bitmiyorum tuhaktak bular. Yani ikkar diğer bile manlık sahtar daim bala. Hmm. Onun için bile taptayan ıgan tahar yakınladı. Onu şu hmm. şu olsun. Hmm. O da o kas taptaydan ayetim erin kıtatar bala. Ne kalla? Betim beti gel. O proşteyi yemeti alla hmm. gel Çingir. Çingir. Ana tüddan alır ondan. Ana muhunun mehuna bunu digince, Aleksandr Vladimirovich. Jere mos kıhakata kaydağı bilgin. Tabriken tuhaf bahala, hatta most barda manna halbaka sırada Moskva katıldı ki varız var bahala. On kuduk manna muhana nuhan açıla bar problemler adiyan ol bahala. Onna asırıyor bet. Onna hatta üyelikler gelen hatta bu manna kaydara man tam bu hak her tam bulut mostar tam imenne üyelik kömek kuduk birerlere bit olur Allah kuşuyu bulu ete. Onna turosallara bit olur. Kolejskaya'nın problemi. Hı hı. Onun için Ramali şehir için oksa kürağın itar olur oraya gitti. Oksa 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 onu tutgurdu oksanın tutgu kürağın oldu. O oksanı olan ki müzeyga bulurgu bevit übügeler bit oksaların onu yürütemiz onunla kriteri yorum mutkulura üst arangattan tura titten kadınktan eti çapçara asmastır kolbağınlar bulur onurları bit. Duha arası kokuttan kaçıyor bit ne? Eftan onun kocan kocan nerede primirinde bu hamile baktık oh oğlud bu süsang oğan santimetre ücüktüğ oğtun onu üç günlerden onu rahat ibut onu oğtun Allah mandık bahlat ibut bir kah eter tuhaktağ küçüme giderdiğ o senin ki kileye katıs kabaga ingir sığırıza tuh sığırıza tuhay inçay mastan oğlulurdu evetler kinder Allah kaput mastan oğlulurdu onu kadağ Kirsin Karistan cihazları tuhaftır. İti varsa sorulu vatak tuhaftır. Ne kadar mı? Olan kadar var kırakta evet. Onu bu yılgattan kolora tuhafka gel. Bir kırakta iyi olan kadar var. Bileti ona Respublika uluslarından olaraya turar miyestete. Olayın kırakçıların olaraya turarlar. Hmm. Hep de bu anda ki varsa kayın tibet. Onunla. Olayın iti tuhafka. Bu Den Narodnogo Masteri'den Bayıl emeğe bana sığıntırgın oruğayın diyemiz. Hepte. Oğul onunla... Bu sığıntırgın... Çetiyordu ve günü süsü astın düşüşe nömer çıtırı. Oluqtağ. Oğul onunla... Türüt oksadına. Türüt bevit oqputunan onunla sığılıtan. Onunla tügün tühü kıtanağın eti Ministerstvo Sporta beyti bana meredden kurar. Oğul ora funtanan kildar merediler. Kıtanak oğun. Onunla tas körüngün olağına Bağlay Popov, arkeolog gine de bu maygınatan oğur bukut, bu söpkün oğur bukut. Mantıga atmanlık itekastaya gavit. Mantık bol bütten gine onunla me sığına durur. Kolumura. Ona eti okputun sayınları arında bit, bebit okputun. Onluk sayınların baran kolumura bileyin skolaya turu turu var eme oğurunla kayanlar, onluk trener ıttıran İşte oksa idaretler bilgilerin kolabora ulakan kuraktiyeler ki oje kredjagatın ıppıtata ıppıt bir huruk aragaykana naratıldı. Olan var oktağ bu polardan bilgilerin
Oksutlar bolar dedi yani. Onluk. Jara sey bir karatçı var ondan bu basap itilleri kirek bit. Jara koridokka istebit etiyor ki hemen. Alo, merhaba. Merhaba, bahal istedik. Eti o hafta eterler bir yaka timir nara diyen. Bir yaka bu cekuski timir kire u harar sobot onu kuhap da yoktu. Timir u harar sobot ya. Haa. Zeyb mahtalı itilir. Jaha dağ bulu iti. Timir u harar sobot ya. Rakam buluyor. Evet, her şey sayın ruh harılır da. Kıhınları... Evet, zavut bulduğundan kıhınları üleyen çöp oldu. Onu da projesi rica edeceğiz bu. Bir onluk. Kıhpıt soğuk oldu. Otan nadı da? Otan onu... Muhulluk tak diye. Tühe nadılığın, o tümür tühe nadısının yiyin barısının ağın kurumlarındaki iller bu harı bulduk. O tümürden bir doktu. Onun için bu fizyek problemi yiyin barısı Töğe kaçıstı Allah demirin barısını yöretiyen nada, ucaksın nada Allah demir. Bir yaka vanna, tuvaq, niyamka dimay boğalar denler, nakastan turunlar onluk tuvaqta taktıranın. Eti uzu uluqan ege abı harlar bapuros uluqta. Ot eti, yuha bülüge bobut olunqa hıgar Esen Sergeyevich Nikolay Beyti uharıga demir oksu bu tedi. Onun atın bazen metçap ustartan silistek mutluktağ polan te ustarga bulğum tonu kühürdeğe denin etin turadda. Bağır ehege kırdık içindik nada turur sobu etke takpetine en kımsağın taqsarı ayırmalıyız. Atın onu... Eçatı iti var bula en... Kayaqtırın... Bilegin sayın ere oksağıtta, uharağıtta. Atı kühün, kühün sastır. Bilegin ulaqtın ulaqtınlılar gire toqtuldar kolabıra. Ata uharı olatları da kama arasa yedin, yen döv arı toxtular. Oluqtum diye kadı varı yıkını, oğup. Arsan Vladimirovich, en içi oğup ondan taqsa bıstapka kıttı kündiyetin di. İçi uharı olubu tigin temirten oğu olubu üleleri atın regionlar kalırı kadı kılınmaları, oğusa atın jod. Oğun rıttık, her gir bol butlar. İmenli onıları kalaliler. Клинокка, Оргул, Санкт-Петербурга, Москва, Хакастылдыр даган. Вот, гынатын Корей беттер, бебес толун аны тутаган мостакты кынын дилдер жалы. Кейин хактарлар. Элерин багалары. А, то эте мен айтып атыйын. Эте бу заводской токуду бол батак дийим, хем бир ток карарар, эн темир дийим, анын болун главное Hakal yongholup bolun diler. Hakal uhangar bup bolun diler. Trehne evitçi. Bu bir kolora bu soyuz futbolundan bir evit işte münyakta niye baramat kolora tuhaf demet. Bilgin işte sıntır teriye kutun bağırız. Kolora manna kadar bir sirge tümüller onunla kağım ara kerdin dağın onunla uhara siddeğ, okulları yöretir siddeğ. Bir evit o sene onluk teritoriyetin onunla diyetin yine onluk bağırı bulurlar. Bir hafta işte bulut yemit. Olurun uzun hatta. Center kuzenisop ya kuti diye bir kuduk. Onluk doktorun bağıra. Salat uğraşıyor lirce. Salat uğraşıyor lirce. Onda kalan yürenler, onda kalan timir uharlar. Olur bu uharı timiri, olur bir küçük sayınlar yaptım bağıra. Paka bir evi küçük bitene. Evet onluk küçükten doktorun bağıra olur bu ya bu. Nikolay'ı kümülühendiren, dokumentalini kümülühendiren diye. Bu dinleğe sakat emirin, meyve sakat emirin kolubura, asanlığa atlamıt kolubura. Bu Yakuski nos dillendi. Bara. Onu bir Yakuski nos diye bakı bitire, nos sakat duğu toktu diye şöyledik. Meyve toktu, bu hakari hırıgar onğullar bu hağa. Onluk diye dokumentasiya lan kolubura, tahardak bitine. Dinleğe sakat bu hağa diye, sakat bu hağa diye atlığını diyemin. Onlukka yoluğa atlıymış. Sebe sökürüçünü kol bubut, istebit itiyor ki hemen. Alo. Alo, itiyor ki hemen. İtiyor ki hemen daha. İte kalen hemen bir aynı nerede liyim, ustara. Korattan eritim hemen cemim iyi yaptım. İte haka bu havan kadar talıkka hüviydi. Atıla hargar da? Aha, atıla hargar. Tokta bulgum tonu uruqka hüviydi. Aha, aha. Böyle doktor evet olur hem ki bir bak kadar. Yara maktalı ha. Sübelen bir ekhara gün tuttarıttın du? Tuğuk bulla. Atılar ki böyle bilir bulla. Tuğuk tut tuğukta. Bastan tuğuk tut da o neydi? Bu niyaka tuğukkan adı neydi bu haka bu haka. Tuğuk tut da vardı. Ata bu ukkal kayın. Onunla valla bıhıtın tahatın görüyorlardı. Bastan turan.
Bu hindi gas hoş nada du, kini kekatit nada du, uhun nada du, kılgas nada du, ite kolor. İkistan turan bollanan bu tuğti middai diyen, kararar, cebindirer du diyen, cebindirbet du, nirjavi kadu diyen, omuk timire du, resiye kine du diyen. Ondan hamay kulüçöğü opuruhu kanlı kusam oddaj. Hepte. Onu kolora bir materyal bir yerim varan on uske bir dakika onanı kaçıstı olak bıhılık. Hepte. Ki kolora onuruta bu hak tuvaktan tutuluk dağı. Bastatan turan bıhıdıptan tutuluk dağı. Bu bir ita kalın du, çarast du. İkkihinan bollağından timirin hastabıttan onunla bu termiceske barbatkıttan. Katarıta, tönünleriyte, kerenleriyte, onu töhet yördestak buluktağıydı. Miğahım nağız timirdeğe bıhaq nadudu, kıtanık timirdeğe bıhaq nadudu diye. Onu kılıbıra itiyesir bıhaqtır, ustarın var bu bıhaqtırgar tuğar sertifikat uğallar. Он тугадыр примерно твёрдан уруяктарын надо колу бара. Бу хеттон 2 башкалер өк алды 6-10 агысту инду ди. Онтон колу бар ки хиддетен надо. Сен билген көрөчлөр итгилерге мында токтомбут турген-турген хурид окка. Бу улы салбах итгилер баллар. Сен бу мынтан алраттан бирикка. Тут. Dabayı Rusko isteğin maktalı bütün terdek bütün bağırı avut. Yusullağıtı kenyon orbu türün kömü sıtıgın tuttu batak künüm diyen soğuk. Körtçeğe naçası ıtıyer, alacın bağılam da testetin bək kıtıyer. Ondan össü tügül maktal, Yusullağıtı atılas bütüm diyen. Eti ıtıgı üçü batı künüm kömü hünün oğul bütüldü. Anı bulağın içi tüge etelilər. Toğu temir, bıhaq temire kararın kalır idiyen. Etin de bıhaq eti markatıttan. Markata diyen bollanan bu bıhak tuğuk sastaf dağıttan. Kolora 13 bırıhın adlı kromlağ bollanan kini kararar. 13 dönüyü bollanan kini karar battı. Ata kararar şu gündü kohandı. Ata nalibitili bollanan. Toga masyonere sonra tuttan, onunla onluk kurduk temirten oğullu bıhaktar toga sınırlağ bağaydı katılanalları. Ondan onluk temirten, uçça sertten oğullu bıhaktan bıdan çapçıkı hınlağıttır. Nere? Түгін хос кеп. Олох тохтайгы да. Тамя мастер та мэттан тулуктах. Барусто биле каннары билдивит мастер оңордоны хына түддәңләр. Антан биле барусто биле хаңа үрәме ус булганы төп чиге булган калар. Ус опыттан ни? Опыттан ни бар тулуктах. Тамтамтта. Бу тамтта. Эмме көнгө булыр лон хагырын хан урутур көрәк булар дим бар. Тох материалдан олоры при хайдай. Олор нэттен ки вопрос бүтек тахтык билген 15 kıvaran münyak buluktak, olumlu bu harıldı. Manna orolurdu, antak dövgü ve etir orolurdu. Manna kaydak bığılağın barı bir orolurdu. Ebeter tostuğundan tuğun orolur. Üstüte bakırız bilgin ağız durur. Çoğukay manlık bolar genetler kıkı. Men sılgıgı eminnoy tavruğun oturuğun bağırıbın veterinarını trebovaniyaga pettergen ajan. Oğun ruhtarın söptu. Tuğuyo. Beşat. Ha, beşat de. Beşat de. Kıllır bu. Bir şey de kaydak bağırı. Kaya bağırı uzak etkiden oturdu. Sağa boyağın atılası bu tokur bolan berdi. Onu könderer kıllar da ödü. Mastarın bulu onun adı. Mastarı kimi? Tokur bolu ağa kaydakı? Könderi yukı hapta? Könderi yukı hapta. Kınan burası master beyti könderi yukta. Onur bu ki. Сөп, Темир Устара саха жарыгар сөйхі салгы ететер тұттылар от бұхар састық, ұрлон оту қайтыр сөгенне егін ұңырықтырын сөп туа дейі біттір. Сақастыр болықтырына ұңырар болықтыр. Саха бұхаға тоға жәмін әрі? Әме материал әріп. Дәтеп күтің күтің материал әріп. Дәйтенді күрдігі итілер әрбақтар әбет, онаттан бүгін тоқ бар қалғаны бартын өттік үксін әтті біт. Олата бігігі күрдік сақабыт сірігер, кейін сірге қаяндағыныз ұғыз күхата ол ұғарырдақ еген бар болаған үшігейден, онаттан үлі қаяндағыны атақтанмаққа үйініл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